Vinaka vakalevu turaga kei na marama, ni sa bula. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka. Right. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. E qo Demi Sikakaya. Woo! Ni sa kidavaki tiko ena wase tiko ni Dredre Ga Mo Cegu. Kia! Ia. Drau vosoti au, vakamatailalai tiko na wase tiko ga ni kena tekivu qo. Baleta sa rui titobu na nomudrau valavala ca, sa dodonu sa me nunumi. Mo na qai raica me na talanoataka o Roko ni ta, e dua ni talanoa lasa. E kemuni na varogo. Ia na noa, warai niu qai mai. Io, na noa drau vosoti au sara. Na macawa qo ra gole tiko mai ira na talatala ni yasana o Ba, ena vuku ni koniferedi ni lotu Wesele. Oi. Era mai vakacili tiko i vale. Au veiciciyaki, levu soti au veiciciyaki na siga na noa, drau vosoti au sara. E vica taucoko na italatala ra mai vakacili? E le 13, era vakacili sara ga i vale. Qo, me keitou na qai lai tiko ena vale ni noqu brother. Eratou sa na qai mai vakatawana tiko. Kau sa veisureti tiko yani vei kemuni na weka, na kai Ba, ena veiyasai Viti, ni tiko e Suva. Ni qai bau lai sikova tu ena noda italatala, ena tiko ga na itikotiko ni Navy Shield, Tabola Street, Newtown. E rawa ni keitou lai kuroga ni kina ka? E, vakadua, au sa sureti Demes tiko, na dua na bolobolo tiko. Tou lai veikidavaki tu vei iratou mai. Oi, na koniferedi vakarau cauravou qo? Io. Sa ra gole mai, era qai sa kerekere sara na italai. Kerekere o koya me sega tale ni qai lai vakacili na hotel. Qo na italatala, e dua ga na italatala mai Nailaga se na italatala? Na italatala sara ni wasewase o Ba. Ni yasana vakaturaga o Ba. Oi. Io. Kena ibalebale wili kina na veivalenilotu kece na veikoro ya. Ka lako vata tiko mai na veimata ena veikoro, le 13 era tiko e Newtown, ka ra vinakata ira me ra mai vakacili ena vuvale ga ni weka, mai na tiko era sa, keimami sa na mai tiko na hotela, e? Oi, na veiconference sa oti, eratou qai mai tiko na hotela. Io. Io. Sa ratou gole mai me ratou mai sema tale ga na veiwekani ko tiko qo e Nailaga e Newtown. Me ra na sema tale ga na veiwekani era tiko mai na koro. Ya na vuna eratou digitaka kina me ratou na mai keba tiko i vale. Kau vakavinavinaka tiko kina, sa rogo tiko na masu. Kau vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekaqu na kai Ba ni tiko qo i Suva. Ni qai bau mai veisiko tu vua na noda italatala e Newtown. O na tukutuku ya. O na gole kina o iko, Tati? Io, na gole kina, au na sega ni lai gunu yaqona. O Taisamu, Taisamu. O Taisamu tale ga tu kina, dua na vugodatou ya. O tavale kedaru mai Namosi. Vuvale ya e sema tu kina. O. Mai Nailaga. Koya, au na sureti kemudrau tiko, dua na siga tou na lai raici iratou na talatala kei iratou na, e? O tua me kua ni lako kina. Ai, baleta? De lakolako, baleta e tu tale toka kina eso na daurai. De lakolako e tobo tua. Era na qai tale tiko mai so na gone yalewa ni Nailaga, ra mai. Gone lakolako ni lotu. Sega, e sega sara ga ni dua na ka ca. Au taroga mai au. Ni sa na qai kana kava bera. Io. Sega, au sa kana powder na vaka, kevaka o vinakata na bula, ko teni ni vei iratou na italatala. Qo, o vinakata tiko mada ga na bula, o talatala na yalewa. Io. E cava? O via kana? Na tagane ga ena taroga na yalewa. E, ka dina. Na yalewa ga ena taroga na tagane. Ia, vanua cala mo talo kina qori. Sega, au se bera ni vakaoti vua noqu taro. Io, vakatotolo. Era na gole tale tiko ga mai so na gone yalewa ni Nailaga, ra mai veiqaravi tiko vei iratou na mataveitokani. E veiqaravi tiko qo Newtown. Eratou na mai veiqaravi tiko so na gone yalewa mataveitokani. Eratou na talatala nodratou tiko qo. Ia. Io, era na gole tiko mai vica. Sega, qo ratou qai vale sara, na vuvale na Vatu ni Maravu i vale, mataqali Vatu ni Maravu. Na vusa levu o Tio, ra tiko qo na kena veiwekani era veiqaravi tiko na siga. Ia, na gone yalewa, kevaka o via vaqara, ke ka qai mai raica tale na kava bai kina ya. Sega, au sega ni mai taroga na gone yalewa. Sa dau vakasamataki tu. Sega, baleta o keda kila vinaka, na qai dina kina ko na vosavosa mai na itasiri, su raica no su kila. Au sega ni taroga tiko na gone yalewa, va na ka drau nanuma tiko qo. Ia, na ka ni cava, me cava mo taroga kina? Sega, au taroga so na gone yalewa era bata ni tiko ga e nodratou na. E na vinaka vei iko? E so na gone yalewa mai Nailaga era na mai veiqaravi tu vei iratou na italatala. Era na tiko, tou na tiko, tou na. E veiqaravi tiko qo Newtown, se o ratou gole mai me ratou mai veiqaravi, me ratou mai lotu ni koniferedi. A rogo liga. A toso na tiko na domo na vei iko. Io, sa. Sa tekivu me koya kaba koro. Vinaka vakalevu taciqu. Sa matua, sa matua mai. E dua tani na ka au via taroga, e dua tani na ka e nanuma o taciqu. Sega, na itorotoro ga e lako tale tu ga mai qo. Io. Koya sa koya era vakaitikina. Baleta vei gauna kece tu veitalanoa, e pauta i ke, e pauta i ke, qo sa tukuni lako mai, lako ni lotu, a nomu koya lai caka tale na pauta. Keda kila, ni lotu, keda kakua ni dau saqa na lotu, se da, keda kila, qo sa qai via dina nomu vosa. Ni sa vaka ga na soqo ni kava bela, sa lai taroga toka, e sa ni caka na pauta. Na iVola Tabu e tukuna o taciqu, laiva na kau vinaka kei na kau ca me rau tubu vata. E rau na qai dui kilai rau ga na dui vuadrau. O iko kau vinaka se kau ca? Qo na kau vinaka sara, au taro sara tu ga qo na rarama, na rarama sara ga. Io, ka. Era vakarorogo tu mai qo, era sarasara tu mai qo. Io. Au taro tu kina. Io. Sega ni vakataki iko, qai dau lai taro tiko mai tuba. Io. Roko se, o ratou na gone. Io, qo. Ai. Au sa kerekere sara, drau kua ni lako ruarua yani, baleta na qai lai. O koya, o koya kua. Drau na qai lai tomo ruarua. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na itokani. Rocks na Buta, Ouch Mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Ei, qo Dems Kakai. Ni sa bula vinaka tale na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. So na vakabula sa ra yaco tu mai qo. Io. Kerekere ga me qai veivotai toka ga mai vua na nomudou yaua ni veiqaravi na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Keimami vakarorogo sara tu yani qo na boys ni Oamaru. Yadra bogi tiko, dau oca na veitaratara tiko yani. Ena yaca i keitou ga qo, Inia, o Maxwell, bula, o Malakai, bula, o Tuiba, o Esala, o Temisia, o Jone, o Tex, o Laba, vata kei Eliasa. Dou bula vinaka na boys ni Oamaru. Dou yadra bogi tiko ena gauna qo. Tou na vakabula tale tu ga vei dua na turaga qo, vei Miau Etonia Suraki, turaga ni Bua, loma ni koro mai Bua. Tukuna o koya au sega ni dau calata na veigauna kece o ratou dau sema tiko mai, ratou donumaka tiko na siga levu. Oi. Koya e sema sara tu mai dua na vanua mai vanua tani. E sema tu mai kina turaga qo, na veigauna kece dau caka kina live ni Viti, kevaka eda sega ni sarava na TV se vanua meda sarava kina, koya dau live tu na nona Facebook page. Ka levu sara dau sarasara, au dau sarasara tu ga kina. O sarava tale tu na Dredre Ga Mo Cegu? Me live tale tu na neitou vosa. Sega, na qito mai vanua tani. Oh, okay, okay, okay. Mai, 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 mai. Dau on tu mai kina. Miau, bula re vei Etonia Suraki ena nomuni vuvale. Sa loloma bibi tale tu ga mai o koya vei kemudrau na noqu itokani. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa. Au na vakabula tale tiko ga vei ira kece sara na matina ena veivalenikoro kece sara. Iko sa vuli lako tiko qo, e? Io. Oi, okay. Oamaru, e? Tou na vakabula tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi na Sa Caca. Oh! Io. Go! Dou bula vinaka na liga ni veiqaravi na Sa Caca, tabana ni veiqaravi ena koro turaga levu. Io. Ratou veiqaravi tu na rairai vinaka ni tauni levu qo o Suva. Vakavinavinaka vakalevu vei ira kei na liga ni veiqaravi ena kena dau vakasavasavataki, ukutaki na tauni se na siti lomani qo o Suva. Io. Vei keda vakayadua, rogoca niu sa toso tiko, vakamatautaki iko mo dau biuta na nomu benu ena kena ka vakarautaki. Dou bula mai Guam, kila na vakabula vaka Guam? Mai vei ya? Hafa adai, drau tukuna mada, hafa adai. Hafa adai, hafa adai mai Guam. Io. Veimama e mate tu. Vosota, warai ni vakamacalataki au qo Lao Seta, gone ni Mokanibau mai Tailevu. Qori. Vakaitikotiko e Guam, qai dau veisiga voleka ga na 4, au sa dro rawa baleta meu lai sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta au veisivi tiko la e 2 na aua. Na vakabula tiko yani vei kemuni na turaga ni Mokanibau Tailevu la qo, o Seta, vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tai mai Guam, vakadua tale rogoca, hafa adai. Talanoa tale mada na italanoa kei ni ko na turaga daununu ya, ko. Io, turaga na marama, qo dua na turaga daununu. Siga Vakarauwai. A coba. Na cava tale me coba? Samarini qori, Samarini. Samarini. Na siga Vakarauwai vaka me sa lesi yani vei koya i turaga, tama i tubuna, o iko sa nanuma na vunau ena siga Vakarau, na Siga Tabu. Ko na vunau sara ga na siga levu, na 10 na kaloko. Na vunau siga levu. Mataka lailai sa tukuni vei koya na itukutuku. Qai 6 na kaloko sa kaya o koya me kele i Siwa me lai vaqara ika, me rawa ni kedratou na Siga Tabu. Io, turaga dau Siwa dau nunu, e? A gole sara o koya lai nunu. Ratou nunu tu mai qo na 9, lai 10, 11 sa rawa tiko na ika. Lai 12 sa sinai mai na boto, sa vaka e koco na lomana turaga, kaya o koya, au toso tale ga vakalailai. Kea, sa 12 na kaloko, sa Siga Tabu ya? Io, kaya ratou na vo ni turaga, ei, sa Siga Tabu, kaya o koya, wa, wa, vakalailai. Ratou mani kitaka tiko. Qai 2 na kaloko mataka lailai ratou qai biubiu mai. Ei, na dada na ika vatolo. Vakasamataka na wawale. Warai, sa 2 na kaloko tale na mataka lailai ni Siga Tabu, qo sa donu me ratou sa tiko mai qo i vale. Na oskip. A koya ni vunau. A vunau ni tale ni waqa. Sa mani gole mai o koya, na wawale ni yagona, lako ga mai o koya, biu ga na ika vaqo, vaqo, sa lako mai na nona matanitu, lako ga mai o koya. A cava? Na nona matanitu. Lako ga mai o koya, luvata ga o koya na nona kote ni vunau. Samarini, Samarini. Samarini. Toro ga o koya, biuta loma ni na taga ni kote ni vunau. Tamani kedru qo. Qiri na matai ni lali, karua ni lali, se wawa tiko ratou na nona vuvale, sa o ka dodonu me lai vunau, se noka ga. Sa mani. Tamai tubuna, tamai tubuna, ia sa voleka na 10. Voleka na 10, sa ratou vana. Sa qiri la, sa qiri vakatolu na lali. A tucake ga qo, tucake ga, vola ga, tavoya ga, sega mada ga na sili, na kaukaua ni nona sa domobulataka ni sa lesi me vunau. Ka ca na qai ra dusi koya ra lewe ni lotu. Isa, vinaka. Tucake ga koya, dara sara na kote ya, sa gutu sara, io koya qo, koya dau vakamatailalai qai wiliwili. Sa dabe toka mai cake koya vakawelewele, na sosovu toka na wawale ni Siwa. Ia na kena gole qo sa kerei tamai tubuna sara kerekere mo sa gole cake mai me sa na mai tauca se sa na mai nona na vosa ni Kalou ena siga levu edaidai. A tu cake sara koya. Lako sara koya, tu cake mata ni tevali. Tevali, sa biu sara na nona ivola, sa tekivu cega koya. Sa vaka e buawa vei koya, sa vakasamataka koya na mata ni sa tatara sara. Io, ni ca na matana, kena ikarua e rau sega ni veiriti vata kei na cagi ni waitui. Nona tatara ga koya, a coba sara nona matela ni nunu. Oi, ko na matela ni nunu, na biuta tiko na nona taga ni kote. Io, kila ga na matela ni nunu vawa. E tiko na matela ni wiliwili ko vawa. Ko dua na taro se loma coba tu, ko a cavuica tu kena taga tau tu i loma. Vakadua. Sa mani coba sara koya, nona coba ga, nona qai coba ga, nona qai rai cake vaqo, sa tekivu dredre ra vavakoso, tekivu ga mai na Sunday school i muri. Sa nanuma o ira de sa liu mai qo dua na drama. Nanuma qo sa leqa. O ia. Sa sese ra turaga. Nona qai rai cake vaqo, sa rau wadra tu mai o koya, qo kila o koya tamani cala levu sa. Sa ratou vosa na squad. Sa qai vakasamataka o koya. Sa vakasamataka o koya me na tukuna e dua na ka me veiganiti vata kei na matailoilo sa dara tu qo. Sa dredre vaka tu na vavakoso, e sa cala tu na matailoilo, sa qai o koya. Sa vo ga i ka o ka na ka ni gusu. Kemuni kila. A dara tu o koya. A dara o koya na matailoilo ni nunu. A dredre, sa kaya o koya qo sa cala tu, sa qai kaya, kemuni kila na cava na vuna au dara mai kina na matailoilo qo? Matailoilo ni nunu qo? Na matailoilo ni nunu qo? Ra wadra tu mai. Sa rui titobu sara ga na nomuni valavala ca, sa dodonu sara me nunuvi. Kemuni na laga na sere, 172, sa qai sitaka sara o koya, vunitaka levu tale na matailoilo ni nunu, a tekivu sara na nona vosa. Sa koya sara ga na ivunau. A koya sara ga na ivunau. Na nomuni valavala ca, na ivavakoso, au raica tu yani qo na kena titobu. Sa dodonu sara ga. Sa dodonu sara ga me nunuvi. Baleta kevaka e kila o koya, kevaka na sega ni tukuna dua na ka, me veiraurau vata kei na matailoilo sa dara. Tamani vakamadua. E tamani vakamadua, dua na kena italanoa levu. Ni sega tu ni vakarautaki koya. Ko na kena nona cavuta oti ga. Dua na ka ga na totolo. Qeqera mai na starfish nona taga. Ni se bera ni sili. E lawa na. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Out starfish. Ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Io. Bisikete totoka dina na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Era qiriqiri mai o ratou na wekaqu mai Lodoni, o ratou noqu ta, ratou tiko mai via, mai Lodoni. Right. Na bisikete qo sa tete tale tu ga i yasayasa i Lodoni, na veikenitini vakaviti tu i ka. Io, o cei kauta ni ka? O cei kauta ni ka, nomu ta? Sega, o ira na dau vakau ya. Au nanuma ni dau volai tu vaqo vei koya, not sell outside Fiji. No, we sell it. Ia, na au nanuma de nona qai ga, nomu ta, kauta tu e vica na konitina lelevu. E ca me kau canteen. E uta. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vei kemuni sa tovolea oti na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au vakabauta ni sa dua vata kei keitou ni ko vakaiotaka. Bisikete kana vinaka tu. Iko calata na noa, ko na talanoa vata ga vaqori ni vunau ko iko se qai talanoataka oti. Io. Dua na turaga ni Vanua Levu. Au talanoataka tiko vei Taci na yakavi nanoa. Na turaga ni Vanua Levu qo, o koya e dua na ka, o koya e dua na turaga dau sisi. A palipali, era palipali. Kena itukutuku ni turaga qo, dua na gone dau sisi na gone qo. Io, io. Na turaga ni Vanua Levu qo, dua na turaga dau sisi. O koya, o Vanua Levu mada ga, o Vanua Levu taucoko, na yasana e tolu, Cakaudrove, Bua, e Macuata, kei na kena veikoro taucoko, e sa lakova oti na turaga. E kila na kena ivosavosa. E sa oti vei Vanua Levu, sa qai nanuma o koya meu dewa mada na yasayasa vaka-Ra. Io. O na yasayasa vaka-Ra taucoko, io, e butuka na kena koro na turaga qo. Sa sisi dina sara. Sa ka tale sisi, sa sisi raka. Sisi raka ca sara. Oti sa dewa mai o koya i Suva na veivanua taucoko. Veivanua taucoko ni cakacaka. Me kena iotioti. Taucoko, sa oti va taucoko o koya na Vanua Levu kei na Viti Levu. Io. Nanuma o koya, meu sa dewa mada na yanuyanu. Na dewa qo o koya na yanuyanu, qai lai tawa tu mai na yanuyanu o Gau. A kila ga na veiwekani o Vanua Levu. Vakarawa, boy, vakarawa. Vakarawa. Oti ya sa vaka me waqa ni Siga Tabu ya. Io. Me qai kena Moniti o koya me sa lesu tale mai Suva. Sa qai nanuma o koya, oi, meu sa se bera ni yaco i Suva. Meu sa lotu ni vula vou rawa mada i Gau. Wa na navu sa qo ko na lotu qo. Curu o koya loma ni valenilotu qo mai Gau. Lomadonu sara ga ni dabedabe sara ga lomadonu ni valenilotu. Sa qai mai dabe tu kina o kemudrau me rai tu yani cake. A katuvu tiko na lotu. Sa vuvalaka sara ni oti sa tukuna o koya na turaga ko veiliutaki. Turaga kei na marama. Io. Ni oti sara ga na sere qo. Au sa na qai sureta tiko e dua na wekada mai Vanua Levu. A dabe tu i loma ni valenilotu qo, sega ni macala cava mai cakava tu i loma ni valenilotu. Vinaka, vinaka, vinaka. Au sa na qai sureta na turaga ni Vanua Levu qo. Me na qai mai tinia vei keda na lotu ena dua na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Io. Katuvu sara na sere oti, a biuta cake na turaga tau, na tevale, a qai boboko toka na yasa ni tevale ruarua, sa qai vakawaqara tu na matadra. Io. Vei ira na vavakoso mai Gau. Vatauvuqu. Ni bula vinaka na wekaqu e Gau. Vinaka, vinaka, au. Taumada au na via vakavinavinaka ni o ni digitaki au. Io. Meu mai tinia tu na lotu ni vula vou oqo ena dua na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Vinaka, miau, vinaka. O O yau e dua na turaga dau wavoki na noda Viti. Ia, o ni sa kaya dina mai. Au sa wavoki Viti levu taucoko. E a sasa vakara, Vanua Levu. Au sa dewa mai qo na nomudou yanuyanu qo ga. Ia, na gauna kece ni noqu wavoki tiko qo, e dua ga na taro dau vakataroga tiko. Sega tiko ni se saumi vei au. Na kaukauwa ni noqu vakataroga tiko na taro qo, noqu yaco sara tu ga nomudou valenilotu qo e Gau, ena siga levu edai. A sa qai saumi vakadodonu vei au na isau ni noqu taro. Na noqu taro qo. Na cava sara mada, io, e kauta kina na Kalou na nona valenivolavola se na nona office ni veiqaravi me biuta tu mai lomalagi e cake, qai kauti keda mai na tamata, qai biuti keda tu na tamata i vuravura e ra. Sa. Vakacava me a kauta ga mai na Kalou na nona office me biuti keda vata tu ga i vuravura? Au vakataroga tiko se cava sara mada e vuna. Ia, sa rui Kalou vuku, sa rui Kalou levu. Na Kalou eda qarava tiko qo. Ia. Na nona kauta na nona office me lai biuta tu mai lomalagi e cake. Ia. Ka biuti keda tu na kai vuravura e ra. Kevaka, io, me a biuta tu na Kalou na nona valenivolavola ni veiqaravi e vuravura. Ia. Na iji ni katuba ni nona office na Kalou ena ca ga e veisiga, na levu ni dola sogo, dola sogo vei kemudou mai Gau na levu ni kerekere. Era sa veiwadravi, era sa veiwadravi na turaga ni Gau kei na marama ni Gau. Oti ga ya qai lai caka na iluva ni tai. Io. Na ivakavinavinaka qai moku ko na turaga ni Gau. A vaka ga, au tukuna ga vaka. Kevaka, ia, sa rui Kalou vuku sara na, io, Kalou da qarava tiko. Kevaka mada me a nanuma o koya me a biuta tu na nona office ni veiqaravi na Kalou i vuravura, me da tu vata ga kei keda na tamata, sa qai. Na iji ni katuba ni nona office na Kalou ena ca ga e veisiga. Na levu ni dola sogo, dola sogo vei iratou mai Gau, na levu ni kerekere. Me vaka ga ya o turaga o Mia, o koya turaga ni Vanua Levu qori, me kerea ga vei Tuirara. Au rawa ni kerea mada na soli qori me kuri noqu vodovodo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitalanoa ni sisiraka. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta. Ei, o Dems qo. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na mai na 6 ki na 7 na kaloko. Isa. Duidui na gauna eda dui sema tu mai kina, so ra vakaraitaka tu mai siga levu tu vei ira, so ra mataka lailai tu vei ira. Ka dina. So sa qai 12 tu na kaloko na siga levu, so sa bogi. So ra. Ia, tou vakavinavinaka ena gauna e Viti na gauna nikua. Qo ena sivi tu na 6 ena 7 na miniti. Sivi, mai na 6 na kaloko. Mai na 6 na kaloko ki na 7 na kaloko. Okay. Na gauna e Dredre Ga Mo Cegu. Au lesu vei kemudrau tale mada na nomudrau a vaka attack-taki au na gauna au a taroga kina. Qo. Ena ira na italatala ra gole tiko mai qo na mai conference ko ratou na vakaicili qo. E mosi. E sega. Se qai ga mai qo, se qai dolavi ga mai qo na katuba. Io. Sa mai taro qo neitou front desk i liu. Sa mai tukuna e dua na gone yalewa e warai koya qo tiko i liu. Ei, warai na gone yalewa, na tavalequ tagane draiva taxi. Sa qai, e dua na gone yalewa sa tukuni mai yani, e raici koya na nona sogota tale na katuba mai qo, dua na cauravou. E va signal tale mai vaqo koya. E dua na taro liu me tarogi, o cei tale sa mai wawa qo? De rairai sa rogoca ira na sota ni tauni qo ra lai taroga na address. Isa, na vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi ena siga nikua. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Tou na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na gonevuli kece sara era mai vakaitavi ena Fiji Secondary School Netball ka vakayacori tiko na gauna oqo, sa ikarua ni siga nikua. Io. Tekivutaki mai na noa nikua me yacova na siga ni mataka. Kei na veikoronivuli era mai vakaitavi ena sotasota oqo ena noda Viti taucoko. E caka tiko na Viti. E 216 kece na gonevuli era mai vakaitavi. Ena gauna oqo, oqo vakayacori tiko na Vodafone Arena ka vaka tale kina Netball Centre. Era mai sarasara tale ga. E dola tutua, mo wale ga ni na savasava kei na yalododonu. Io, sega, vinaka na support-taki ira na gone. E voleka ni taro kece ga taci, era oka tiko na gone yalewa na marama, niu taroga, o sa kauta tiko ga. Niu cavuta ni dua na yaca ni turaga, o sega ni bau via lako. Na gauna o cavuta kina na marama, o via toso. E sega ni dua sara ga na ulutaga ni turaga, o se cavuta. Ni tou veitalanoa. Se ulutaga kece tiko, se veitalanoa tiko ga vei ira na yalewa. E cava na kena leqa? Dou tukuna ga o Peceli Nanovo, o Pek, sa tu ga mai Amerika. E turaga na, e dua na kena leqa ena noqu taro ya. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na gonevuli kece sara ni Ratu Luke Secondary School, ena kena mai qaravi tu nikua na soqo levu ni cadet. Ra mai qarava tu na siga nikua, na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu vei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Io. Ena liga ni wau ni noda vanua vei iratou na tabacakacaka ni sotia. Ratou a laki veitauri tiko vei ira na gone ena siga nikua. Keitou vakamamasu tiko na yakavi nikua vei kemuni na gonevuli ni join-taka na cadet, ena vukea sara vakalevu na nomu disciplinary assessment education of the individual. Yakavi nanoa. O a cadet o kemuni? Au a cadet valai. Au sega ni cadet, au vuli ga National Youth Band, lai veisautaki kea valai na kila na gone ni maji, discipline, na time. Ia, so na gauna dou vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni cadet. Kemuni au rogoca ni kemuni cadet. Au CSM, noqu itutu na gone ni cadet na CSM. Kena ibalebale au tekivuna sara ga na maji loma. A nomuni na SMS. SMS qori na vakaulavo. Qai cava? Oti ya me lai yacova sara lai oti. O, dua na ka kamikamica na cakava na cakacaka qo na cadet. E vukei au tale ga e buli au meu discipline, dau vakayagataki gauna. Kau vakavinavinaka tiko kina vei dua na sotia tale ga au sa guilecava na nona itutu. O Beni, turaga ni Sawani mai Bua. O, SMA, SMA. Se na SMA na sucu. Na vakavinavinaka tale vei kemudou ke sa liga ni veiqaravi vata kei dua na turaga ni Nawaca. Au sa guilecava na tamai Kelera. O koya na nona itutu vaka na Lactogen. Ia, au nanoa. Io. Au gunu yaqona sara tu mai Wailoku. Sa dua na tamata dau lako kemuni. Io. Io, ni tiko. Kena ibalebale iko tale ga sa vaka tu kemi au ya. E tukuna o koya, e dua na tamata dau lako. Ia ni tiko na yavaqu meu na qai kina tale. Sa too much, too much. Kevaka ga sa warai na yavaqu sa sega ni qai. Okay, cava lai cakava? Au gunu yaqona sara tu mai Wailoku. Dua na soqo ni dua na somate. Okay. E tukuni ga vei au me keitou lai gunu yaqona ni baleta ni sa caka tiko na somate. What is on S26? Au tara kila. Au tara kila na noqu qai ni qo se bera sara mada ga ni caka na somate. Okay. Se qai se bera mada ga ni mate, o ka dodonu me mate. Sa qai. Oi. Sa se bera qo me se qai mate ni gauna me ratou dabe vata na vuvale me ratou bose. Alright, alright. Au sa sobu yani vata kei koya na turaga keirau qai vata. Oi. Sa oso vata na loma ni vale vaqo. Tukuna o koya, io, qori keitou veivosaki edai. Gone, na cava tirikana kina vei ni dou veivosaki, na cava mo mai cakava e vua na loma ni vale qo ni caka ni veivosaki. Kaji, ni veitalanoa. Ka sa qai daru mai koro ga. Tou sa dabe tiko, dabe tiko, sa caka tiko na veitalanoa, sa wasewasei tiko na itavi. O ratou na Lovo Boys, o ratou na Colokisi. Io, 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 io. Na yaya ni kana, na lai kau mai vei, na lori, na veiusa, na dua na basi. Sa seri kece tiko na ka taucoko ya. Sa qai otioti ni ka, sa qai tukuna na ko na turaga ko liutaka tiko na bose. E dodonu me na tiko tale ga na nodatou security. Io. Me na yadrava tiko na vanua ni veiqaravi. Na vuna qo, qai tukuna, au qai tarogi koya na turaga, na cava iko lesi kina me tiko na security? Tukuna o koya, kila mai Flagstaff. Flagstaff qo a caka tu kina dua na somate, dua na gauna ga e muri qo. Caka tu na somate, na fridge levu ko tawa tu kina na lewe ni manumanu, e tu sara tu ga na lomadonu ni vakatunuloa, vanua caka tu kina vasaga. Io. Qai dua beka na gone, ra sini kila sara ga e lako yani vei na gone qo. Ko na gone qo stroll tu ga yani vaqo i gaunisala, raica ni caka tu na somate. Sa curu sara ga na vakatunuloa levu. Curu ga na vakatunuloa levu ko na gone qo, mai dabe sara tu yani, sa veitalanoa, tu yaqona sara tiko, ceburaki kosa, mai dabe. Ko na nona gunugunu yaqona tu na gone qo, me lai waraka sara ga o koya me le vica ga sa vo na vakatunuloa, maca na yaqona sa ra dui lako. Ra dui lako ya sa qai tu ga o koya e yasa ni vakatunuloa, qai vakascan-taka wavoki tu o koya na vanua ni soqo qo. Qai raica sara o koya na fridge levu ni tu mai vua na vakatunuloa levu. Vua na vakatunuloa caka tiko kina na vakasaqa. Qai vakalala na gone qo na fridge levu qo. Na lewe ni manumanu kece tu i kea, na vuaka, na bulumakau, na toa. E uta kece o koya, kauta. Qai ratou yadra mai na mataka lewe, era na mai qai tekivu tale na vakasaqa me laurai na toa. Ko me caka kina na vavavi. Sa wara e mamaca sara na fridge. Kena ibalebale o koya tiko nona gang. Io. Baleta na ka levu ni fridge ya kei na ka e kauta, sega ni veiroro kevaka e kauta duadua. Io, ya gone me Sa vakavuvuli sara ga na nomu lako qori. Kena ibalebale, kevaka iko tiko i Suva, dua na vanua iko kila ni vaka tiko vaya na yasayasa, sa dodonu me vaka security mada ga na somate. A? Dua na nomu rai. Dua na yasayasa qo i Suva, na gauna e lako mai kina ko na ilakolako ni era na gone vuli mai Ratu Luke me ra mai Coke, se? Qo na size ni dalo qo. Ni cava mai na koro, e? Sa ra dui lako mai na vei na yasana na tikina o Wainunu qo, sa ra gole mai na ilakolako me qaravi ira na gone vuli era mai vakaitavi ena Coke. Keimami qai kidacala. Lako tu ga mai e vica na lawalawa ya, tukuna o ratou ni ratou tabana livaliva. Eratou lako ga mai me ratou mai wirica na ka livaliva, caka tu ga na gunu yaqona, keimami sega ni kila, e. Lako tu ga ratou bokoca ga vaqo, cakava tu ga o ratou na ka. Keimami qai rai mai sa yali o ratou. Sa yali na dalo. Sa yali na dalo kei na vica na vuni yaqona lelevu ko ratou vaqo. Oso. Ia sa kila, so na gone tu qo. Io. Era sa matai sara ga na butako. Io. Na mataqali opportunity vaqo, ra dau vakaraica ira. Io. Me ra dau caka na nodra kina. Na kila, na gauna cakava kina na gone qo na ka qo, qo sa lai rauta toka beka na 2 na kaloko na mataka lailai, voleka toka na 3. Kila, o ratou na marama ratou musumusu, ratou lai dodo vakalailai. Me ratou qai yadra mai, me qai katuba na vakasaqa. Na vakatunuloa levu ni reguregu sa ra dui lako ira na turaga, sa lala sara tu ga na vanua taucoko ya. Ratou na Lovo Boys, ratou gunu yaqona tale tu dua na vale. Na opportunity qo qai takoso kina na boy qo, lako beka ga yani ya, dolava na fridge, a raica na lewe ni manumanu ratou i loma, e kauta kece sara ga. Qai ratou dolava na marama na fridge na mataka lailai me caka na vakasaqa, sa lala tu. Vei kemudou na mai Wailoku, sa vakarau tiko beka qori na kena qaravi na oloolo ni rarawa mai na vuvale. Sa dodonu, kevaka o ni sa experience taka oti, sa dodonu sara me vakasecurity taki na somate qori. Isa, turaga kei na marama, sa na mai cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Taumada na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara. Naka. Ena yakavi nikua. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Nomuni itokani qo Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.